যত বদলनो ताबक 2023 Chongbari bagwi Tiyar Wngjak Samambutang jago naha laijak abo haikino Amarpur bukhak phachingbo Tipra Mothani Adongrok juda Samambutang jago nahari Tiyar Wngjak Chongbari bo keplai wngnani bagwi abo haikino tini sangrongshalo Amarpurni salthang ludua kamibo sikranoti Tipra Mothani Adongrok kaisa koksa panda khlailaika koksa pandabo Amarpur district ni president Tipra Mothani Wngjak Buskani kami habno hayake ponchayat election tibo Tipra Mothani Adongrokno keplai ingnai Tipra Motha buskani Bidhan Sabha election ni bagibo Tiyar tongo ni koksaka loko kobangma joto sikla bodol ke sar asuk sikla bodol kobangma no tui bok kogrok non rok supply khana asuk borok kobangma ke sikla simino ni nugjagi tongkha sung media rok no sukrubai sai khana rodi tini hingke jong kaisa o Amarpur division ungoi pochin duluma bisio kaisa jong buskang 2023 ni noti preparation naka joto sikla bodol noti jong buskango bahike cholenai bahike jong tungmake chanai ba election ro ganai phaika o election ni movement no je bahike chobak khlainai abnoti jong koksa plaika tini শুধু pochin dulumani siklarok simino o siklarok phai man bage ponu beleke hambai mario tang male chung buskango 2023 ya o BC election ongkha hingke chung jesapana o 17ta 18ta BC yo 18ta na clear chin Tipra Motha chung success khainai bage chung prostuti ei karone BJP IPT jot sarkar hapangno chung sarani mujugo norok daiti BC election ঘোষণা rinangthong abo chung sarkar bahadur no koyo tai kaisa hingke chung oro বিভিন্ন okorobo blog robo BC chairman ro he nanan daron nake kariwe je pahar অঞ্চল Tipra sa je bulai toglai je khaiting mani abo belaike hamya abon pangino chung sarkar bahadur no sawo daiti no je election khlainan bange o BC election no pass ngai agami 2023 bo chung प्रस्तुत tongo phai khainani bange abo mage joto lukro no chung saran mu chung obose chung haino chung sara Tipra bukung bararok oba haikeno Tiyar Wngjak Tipra Motha khlai tongnai tai kaisa hingke oba hai tabu je chung tini BC ni tei je kok salai mani joto youth no tei je kok salai mani ke oba hai chung nanan dorone chung tabu hamya je siljagi tongo buibai je Tipra Motha rok desdrohi ba hamya obo haike sajagi tongna chung saran mujugo Tipra Motha ke bono buya ke bono togya ke bono kaija sanai ke buisi sano buisan phayo chung dusri abon bange chung বিশেষ করে o je Amarpur amtaini ungi jara বিরোধী পার্টি khlai tongnai ba jara national party khlai tongnai saran mujugo chini against naro khorok tati sadi chungna hamme tasildi chungna hamme sikangke chungbu borok munisho chungbu khanawi soijo khlaimaya ei karone chungna sabo buskang ro jahatu obo haike chini Amarpur division obo hai balance nya joi jate omo hai hamya balance tangthung ang obose koyo abon mage chung kebobe bulgan thaya kebobe walan thaya chini manthai chini soktai greater Tipra chung kaisa chobak layo aboni against kebo